Karbianglong Sangti arlong lapen koila kanghu ke pon lam kimi kalilo. La sopena joksi langroi langjeng pen danglok nampi namdur anta phalang nu lapsi kiwir de aphan derdil. Bonda la sona por hut Karbianglong Autonomous Council apen Forest Asaikam aphan langplot pen Sira Ronghangpi ajo phirlo pupe Sangti arlong kanghu pon ington pon pelang. La sonsi Karbianglong Sangti arlong kanghu ke pon ang kilip pik lake solang do rata theglong prong. Nasi Sangti arlong kanghu ke pon ke pa jumji aphan ke damtang arua chitlo niphai inko ranar kep surihinira inko rapliar ni Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MP Amar Singh Tiso EM Madhuram Lekhe Karbianglong Autonomous Council Secretary Dilip Tera ISS Dr. Vijay Gupta lapen Sangti Moholder anparta hamphanga song do anpen chingki chuthang pon Sangti arlong ki phura tum an machine ke the mate JCB Volvo scanning machine haihui enlong mil jongsi lahai machine ke the endet pulote suri hokep pen lak isi an fine mate adai NGPC Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang minchepon Bonta Sangti arlong kanghu verabang thi Sira Ronghangpi Karbianglong Autonomous Council lapen Forest Asaikam aphan langplot pen nonanta ajo phirlo Sangti ke pon kanghu ington pon pelang Lasi Sira Ronghangpi aphan Karbianglong Autonomous Council lapen Forest Asaikam tong Sangti arlong kanghu ahowang ke thoma lapen Sira Ronghangpi komadlo pusi All India Karbi Students Union amaipu Easter son tiso lapen chunbang mensing teron lapen Finance Secretary Belson tiso atungpen lamphe paklangpo mohol isi along pen misin ke isi vet si along choji lapen akile along lepi sedamit no nang le ro phike ajesibi rabita long misin ta hinido liputang de laki Karbianglong Autonomous Council CM aphan langplot kalima lapen ke department aphan ke langplot kalima ladap de ke lilang Sira Ronghangpi ke halapura dola lasi Sira Ronghangpi ke lake inut Karbianglong Autonomous Council apen department ke langplot abang people sinitum hong mangko kai arni talak bangke department tum anom sateng ke klemon de banglo kai ta karju je banglo ke pat ke pulau pujo alam kata kapate pek nai bang philo la hanlo alang mo holder po men pa alang la bang so amen ke en pa ale ke en lo abang philo ke non ladak na me alang poisa long dun sila an pa klem long pop lo ke alang si responsible alo ne do claim mo pu alang kachi chak hi ba join ne si la tunda ke claim hai lo da no la da ke claim mai gojen singa no la no la ke khadan yo barrier lo sai de lu dak si phur la lo to tang te ile tom la sun ti phur la te tum kuna lo do lang ke mo pi ke long le ave bom lo no na kon bom lo putel hai tum non mun na ke chana por na ke jara por itum ko son lo la hai long le ka ti preserve dun thek ka ti protect thek ko la son le putan te la si la dak mo hol ma jok abang pi mo hol tum sta mi mo holder tum sta mi department lapen Karbianglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghangpi kapig khalateng le claim po nang ji pisilito hin na tuning wilo lapen ge forest department atum da people lo atheng no ama sila bang so cycling people lang on ding lo latum je ameka sila tung chi charge den ano si ga jilong den malatu la sila tum da ke chok chi tactic la dak la ko man ma jok le in charge ta me ala phanta forest and environment department in charge EM do posi alang litum hasame action and nagi pisilito hin na tuning wilo lapen ge pini la dak sa me mission akile do kokpot forest department atum phan alang litum bang la EM bang forest EM bang encourage tim bohasi na pala nang ji lapen adak akile ge do an ke mission sis nang lapen ge akipathik pon tang do May 28 la bang so minus tong do je aron re pen ke klama sai ange gari sta me sis nang ji bagali te fine nang ji penalty ho me 1 lakh kasi penalty sta me khana News Report Karbianglong Live